Mama, ndiyava kuthiwa singobantwana bakho notata engutata wethu. Kwenzeka ntoni? Wena mmene ndini? Ntona ndiva? Mama, ntona ndiva? Mmene ndini? Mama, uyathetha. Ungunduzela apha, umpatha zimhlophe. Mama, Zokuxelela abantwana izinto apha. Mama, imali nto uyasixelela. Uyane ndandifuna ukubona wena kule nto. Nina ithena nina na ishwazi ingqondo indlala ngoba sezapha kanhlale phansi nina ngathi singalapha phinde sinqande nani ithena ngafuna hlala phansi hlalani phansi nina mani Ngapha ulwazi ngala ndiyenzeka apha ngapha bonisa ukwazi ukuphefumla kwelinye icala thina ndivezinye iindaba nosuka ndiphendule khawulezani manina la wena uthethe inyani kwiminyaka edlulileyo kwenzeka ntoni ufumanekisisa nje ngokuba abantu nothi ngabakho ayingobakho ngoba ndidikiwe kuhlala apha uzamxela ntoni yakho inyani xela ntoni yakho inyani ufuna ndixela ntoni yakho inyani ndidikiwe ke mna kuhlala apha awuzamxelela ndizamxelela ke mna ke mamela ke mmakho kwiminyaka emi-30 eyadlulayo Fanele asisihamba khawume boqe mani uqinisekile unomvuyeza namhlanje ndibhalile incwadana ndayinikele umntana bazayise kokwabo nafanele awunongixelela ngento yencwadana awuqali yezinto yothumela incwadi kalandani bona utshintshi andiqali ndiyayazi zinyanga entathu singathethi nonomvuyo kodwa ndiyayazi namhlanje uyazi unomvuyo ndiyamazi unomvuyo khululeka boqe nangu unomvuyo sam nendaba ezimbi mandichazele zona nendaba ezimbi ngoku ayo yemntasekhaya ungafanelanga uba uneenyanga entathu umithi khawume boqe mani nawe inyanzelekile sohlukane ntoni njani nomvuyo njani sohlukane kodwa yazi phela umntanam kanjalo kanje yho niyehlukana kutsho mna umama wakhe ngapha koko uzawudibana nendinathutha uyadiva wazithini kuwe xolo mani sufuna undigrumba uzawuhlukana nomntana lo wakho qhaqwa wena kodwa ucima sudibana ne ucima sudibana awuyazi incinci lelali ya awuyazi incinci lelali ya yambetha ngoku khonto sense namandla ngenandazi hayi wena akho kwanto ndizayicacisa lo mvuyo azicacisi into akho kwanto ndizawuphinda ndiyithethe niyehlukana qha wena hlukana nomntanam njani mama sohlukelela ntoni nomvuyo yayazi siyathandana nonomvuyo khama imani omnye uthi mangamxelela omnye uthi akazumxelela kanti wethi kwenzeka ntoni apho mamela poqo mna ndanele kukulwa ngoku ndanele kukulwa ngoku wanela nangoku khawumeleni khawuhambe mani andithethi nawe ntandaza andithethi nawe ndanele kukulwa poqo mamela mama xolo mama ndicela umthathe ne mthatha unomvuyo uhambe naye mama kodwa uzuyazi uba unomvuyo uzozibuyela yotshe asame yothi ndisaphila afuna uyibini hambe manje ndipheleleni mama ngikinenze masabe wena Wona ke ufuna kuthethwa kanjani nawe? Ufuna kudebuweni xa kuthethwa nawe nomvuli. Ukuthatha ukusepha kumakazi wakho Daniela kuthetha nawe.
ngomakazi wakho. Ngoba mntakazi. Ngoba kaloku mna ndiyaprepreleza qha andisika. Alikho njalo mama. Ufuna undigrumba mntanam uzawubheka kamakazi wakho. Ndanele finish kuthetha nawe mna ndidikiwe noMvuyo kusoloko ndithetha into enye nawe. Okokoko hlukana nabantu balafemeli. Oko wena awufuni ngoba kaloku uthe mti ndinenkwenkwe. Kodwa uyayazi uba andidivani nabantu balam. Abantu bapha baphucuke kakhulu. Ke nawe mama usabambe loo nto. Ndizayibamba mntanam. Yintoni? Ntalunyu mama. Hayibo. Azikho ntathu ngakade. Mama. Yazela. Amanzi. Elapho. Iphupha besikufikile kulo izolo singodlomo osophitsho onqolomsila bengeyompazamo nolayithi sithunywe nguNdikhoyo kuba efuna uthumela iingilosi zakhe emhlabeni. Uye watyumba wena ke noMvuyo kusapho lethu lwakwaMazwayo. noMvuyo uyakuzala abantwana bomgquba abahlanu. Kuzawunyanzeleka utshate noZuko nenze izinto kufanele niyazenza njengabantu abatshatileyo. Xa kufike ithuba lokukhulelwa sizakuxelela ukuze xa ukhulelwe udibanise amanzi nomhlaba kuzokhula imbewu. Emveni kweminyaka engama-30 kufanele ubase entabeni ubacele inyani bazobonana noNdikhoyo abasikelele babuye ke bancede ihlabathi eli litshabalalayo. Ukuba uyenzi loo nto uzawuthumela enye kwizicaka zakhe. Nangona nje uzawutshatelwa kwaBhungane. Le yimfihlo yoMazwayo, hayi uBhungane. Umyeni wakho angaze ayazi le nto nanini na. Ubutyebi bona buzawunikwa uBhungane, umyeni wakho. Okugqibela, xa ilixa le nto yonke lifika uzuqokelela bonke abantwana belapha kuba uNdikhoyo ufuna uqala ngabo utshintsha. Oko ke kuzakwenza ukuba usinde ekufeni. Nawe dathi ke ngokumxelela inyani. Noba uyavuya ne. Ihliziyo yakudade emafutheni. Shem. Mamela ke. Kwakunyanzelekile ndenze ngale ndlela ndenze ngayo. Ukuba nina nezanjani soze ni-understand. Yayingabantu basekhaya ababendinikeza umyalelo into yoba kunyaka othile mandifake i-pregnancy. Kunyaka othile mandifake. Ndandimamela kubo. Kwakungemnandanga nakubo ufake i-pregnancy ndixokisele umyeni wami. Kodwa ngenxa yento yoba ndandingenayo i-choice ndaye ndanyanzeleka uba mandiyenze yonke le nto. Awungcolile mama Shem. Yenza into le ndiyenzayo. Awungcolile mama unanhliziyo Shem. Yo. Sure. Mamela man. Yiyeke loo nto nizayenza Ah manethu uyadlala. sanuba science operation. Andizoba sanibhatala ke nemali. Uthini ke oku? Nanzo ke inyani. Wam umsebenzi apho ndiwugqibile. Into emela niyazi yoba wena nomama wakho niza kufa namhlanje. Hayibo. Ifelani mina ke. Kunyanzelekile ndifile. Umnye xa umuntu ozomsindisa. And kwaye ngoku funeke ndiyabile ndiyomthatha. Yo, hayi mama Shem ungcolile. Hayi ngifuna ungatsho. Sithi usokuthina mntana ungumntu nje. Le ngoku sinje sikule ngxaki sikuyo ngenxa yakho. Yazi ntana mama. Okay. Mama imlando. Mama, uzawuyenza kabi nje ifuna ngonde ekhangela. Yazi ntona mama. Into zasimada wona.
Uthena ungemuntu nguye, kuthena ungcolile, kuthena ungenanhliziyo. Why you nje namhlanje silapho ngenxa yakho? Okay, into ezasinceda. Asizofaka le ndlela kunozosofa ngayo. Nana sofa kanje. Ya sahlangana. Ufuna ntoni apha Zambo? Ngondibaleka uxinzelelo lengqondo kanti niza kwanto uxinzelelo lengqondo. Akubundilandela lonke ixesha. So wara wena. Into enzoyenza nje umsebenzi wami nje easy. Endifunayo le nhloko yakho. Zokwenza umsebenzi onduthunywe. Tyhini imali engangayekela ntoni? Homa! Mamela ntombazana. Zokubala beka i5. Uba uphume. Soboba nenza njalo enhloko yakho. Homa cukiswa. 1 Sendifikile. 2 Macukiswa sendifikile. Yabona ndiyaphuma lapha. Yabona ke sensonele ku5 wami. Oh 3 4 Yabona ke ntombazana azangodlala sithosi masitholelana whatever man funa inhloko yakho eke nje umzimbela ngapha kwalo mthi ungacingi bafana ba andizukuchana zavele ndubule apha iphume lapha ku ntombazana phuma thetha nawe ecokiswa andiva ntombazana thetha nawe. Yeah, wena. Yeah. Tos. Thola ngento yami. Ah. Oh. Your time is up. Dalahla. Yewena. Namthakathi. Usekhona kanje. Siqhubela kudala. Bekwantona hayi nawe ufuna ufa fine nabanye bakokwabo naye bangozogqiba yena. Okay laba watch me lembulala. Lo ntombazana yabo funa nje uthandaza ugqibela ehlanganisa abazali bakho. Hey. Lepthakathi wenzeni ngoku? Cassette lami yonke ni right. Yabona bakho kwakho mosha izinto. Yona Mthakathi. Yakandiza. Yabona. Yabona yenza. Ngizaxoxa masami. Siyaphi ngoku? Siyama sekusapho lakho. Wewe udoshekileyo ngoku. Wakubona umuntu bangababo wena abasekho emhlabeni. Yebo njani? Asambe nikusho kubo. Asambe xoki. Njengoba nditshilo ukuba usapho lakho likushiyile. Kuze libuye kulo mhlaba lexhomeke kulo. Kuba wena uhambe.